topic asina Lucas test yengsi ko Lucas test. Lucas test sigi topic se yam marhoi bane ko alcohol gi oina de. Sometimes exam de yam toina alcohol ani kamaina distinct tawni kamaina distinguish tawni haraga khangba yaw bane ana Lucas test se khangba yam darka we. Lucas test ai si yenga si ko sida Lucas test ai sida kuina tawdish ke ne matam nangi alcohol haraga de general formula kamai rakani ROH rakani ko ROH sigi alcohol siga concentrated HCl plus anhydrous ZnCl2 ga react tawre sigi reagent se sibune koina Lucas reagent hai se sibune koina kari Lucas reagent ko ko alcohol ka sigi Lucas reagent ga combine tawbu matamda kana form tawni RCl form tawne means alkyl chloride ama form tawni sigi RCl se white PPT ni ko sigi alkyl chloride se white PPT ni plus kanaga form tawni water ga sumaina reaction sumai laigani ko so any alcohol ama nangna Lucas reagent ga treat tawbu matamda alkyl halide ama form tawni alkyl halide tuna white PPT ga PPT means mapang insoluble particles ni ko plus kana form tawni water form tawni hojik sigi topic se sab manana nangi halo alkanes and haloarenes chapter da yawbane ko kamai yawge ba matamda sigi reaction se preparation of alkyl halide from alcohol ha yarawngane aduna aina hanjin haibadu organic chemistry habse chapter yam chawna ubagi maramde hanjin ba chemical reaction je topic tongan ba maming ola ga tawbane ko aduna ne hujiki sigi Lucas test ai se nangi alcohol phenol and ether chapter da yawbane ko sigi same reaction je amu halo alkanes and haloarenes tambane una chap manaba pot hanjin ba tamba taragadi nang automatically syllabus tu yam chawna ubune ba hojik yengo ko Lucas test main oina tawdo si kaino ba matamda sigi Lucas test se kaidi sinage heba matamda this test distinction tawbra sineba kana among 3 degree alcohol 2 degree alcohol and 1 degree alcohol gi distinction test sineba ko ana sida iro this test is used to distinguish among 3 degree 2 degree and 1 degree alcohol sida sizineba ko sida yengo hojik ana first aikoina khangba mathau tai che 3 degree means tertiary alcohol asi kaino 2 degree alcohol haina kaino 1 degree alcohol asina kaino si yengdoineba ko first yengo 1 degree alcohol 1 degree alcohol means primary alcohol ko primary alcohol primary alcohol haibji kaino han yengasi ko so alcohol hairagadi kari functioning group oigani OH is compulsory functioning group oigani alcohol hairagadi OH yarne then alcohol si OH functioning group ni ko sigi OH sina functioning group oiriba alcohol sida timaingi laire kalo una yeng ko alcohol functioning group oiriba OH sina attach tawriba carbon hairagadi ai sigi carbon si khalle ko sigi carbon se hoji carbon kya ga join laine thiyo carbon kya ga aina hoji blue na coloring tawriba carbon kya ga join laine carbon ama khakta neba karamba carbon haiba taragadi sigi carbon sineba mana join laine si adu eba taragadi 1 degree alcohol ko neba ko amuka harake ko
alcohol functioning group oiriba OH to aduna attach toriba carbon do carbon kaya ga join leinagi thiyo carbon amakaktaga join leinaramba taragati 1 degree aduga chap manana OH tuna attach toriba carbon do atopa carbon aniga join leinaramba taragati 2 degree aduga amu OH tuna attach toriba carbon do atopa carbon ahumga join leinaramba taraba adu oiba taragati 3 degree ne aina hujik sumain iba matamda nang si carbon direct join le si khangam da su ai ko na kamai khangan he iro sigi CH3 si sumain le ranguni yo sumain le ranguni structure ye pa matamda yare ko adi alcohol function group oiriba kana sigi OH alcohol function group oiriba OH sina attach toriba carbon hairaga de sigi carbon blue na coloring toriba carbon je hujik si carbon je atopa carbon amakaktaga link leireba sigi carbon je orange na coloring toriba aduna OH na attach toriba carbon atopa carbon amakaktaga link leinaramina si kai kaune nangna 1 degree natragana primary alcohol kauneba atopa example ong yengsi ko CH3 C CH3 CH3 OH side audi kamain tawni sida nangi function group oiriba alcohol function group oiriba OH sigi OH hauji sina attach toriba carbon haragadi karamano sigi carbon aina blue coloring tori carbon je atopa carbon kya ge attach lei carbon ahunga ne ko sigi carbon sine carbon ahunga attach lei ko adu eba taragadi sigi kauni si 3 degree alcohol kaune yanare ko aduga chamanana sumain le me khalo CH3 C CH3 H OH haraga audi alcohol function group oiriba OH sigi OH sini attach toriba carbon haragadi sigi blue gi carbon atopa carbon ani khaktaga link leineba simaga ko adu oiba taragadi si kai kauni 2 degree alcohol kaune auna primary alcohol secondary alcohol tertiary alcohol si khangani ko hawik sida yengo Lucas test ki importance Lucas test sida yengo Lucas test na nangi alcohol se primary ni secondary ni tertiary ni kamain khangani yengo kaigumba nangi alcohol sina 3 degree alcohol oramba tarbo adu oiba taragadi nang ngasai Lucas reagent ka combine tawre Lucas reagent combine tawre adi matamda nang immediately white PPT form tawrakaneba sida white PPT RCl harag alkyl halide form tawdoise immediately form tawrakaneba white PPT immediately form khudakta PPT form tawrakaneba ko aduga karigumba nangi alcohol sina 2 degree alcohol oramba taraba 2 degree alcohol siga nangi Lucas reagent siga react tawre adu oiba taragadi alkyl halide ti form tawgani tawbutabu sigi alkyl halide form tawraise sigi white PPT se after 10 to 5 to 10 minutes ki manungda form tawrakaneba yan tabra 5 to 10 minutes ki matungda form tawrakadaba sigi white PPT se auna sida irage ko white PPT after 5 to 10 minutes ki matungda form tawrakaneba yanare ko aduga kaigumba nangi alcohol sina 1 degree alcohol oil siga kanaga nangi Lucas reagent siga combine tawre adi combine tawrani white PPT si form tawroiba ko no white PPT form tawraroi kaida
at room temperature da room temperature da di nangi white ppt si form tawroiba adubu nangna hujiki alcohol se kitang saluba taraba adu oiba taragadi ppt si appear tawrakane ho so si sumai rage ko at room temperature and ppt appears after heat sala matungdadi nangi ppt si form tawrakane aduna suppose kanagumba amna nangon alcohol ama pire na alcohol se mana haireba si 3 degree ra 2 degree ra 1 degree ra haire adu oiba ta nang kamain test tawni mana pireba alcohol nang laurani then nangna lucas reagent add tawrani lucas reagent add tawba matamda khudakta white ppt form tawrakpa taragadi nangna confirm tawbu yareba o nangna piresi 3 degree alcohol ne tertiary alcohol ne haiba yareba aduga amu kaiguma nangna lucas reagent hapa matungda nangi ppt se after 5 to 10 minutes ki matungda ppt form tawrakpa taragadi nang nupadu haigiba yareba o nangi si second degree means 2 degree means secondary alcohol haigiba yare aduga amu lucas reagent mana pireba alcohol duda lucas reagent hapa matungda nang ppt form sudo tawraktreba adubu nana heat tawra matungda nangi ppt form tawrakpa taragadi nana conclude tawbu yareba kari nana pireba alcohol si primary alcohol means 1 degree alcohol ne hara conclude tawbu yareba ko sigi test oina question am irange ko give a chemical test give a chemical test to distinguish between propane to all propane to all and ethanol si yengsi ko propane to all haimne audi propane haigaba taragadi carbon chain ahum leirani sumaina ko to all means alcohol o isu carbon number 2 da test tawdone una si kai tani propane to all sumaina sigi potse ai sigi marakki hydrogen se tongan u yek thulake ko sumaina sina kanano propane to all amana kana ethanol haragadi CH3 CH2OH audi sigi propane to all si kai tare sina ethanol ko propane to all si di nangi degree yengo alcoholic function group oiriba OH chele ko sina attach toriba carbon blue ki carbon carbon atopa carbon kya ga join le nei carbon ani amaga sida ma leire then sida amaga adudi nangi alcohol propane to all kya tare 2 degree alcohol amasina kai tare 1 degree alcohol adu weba tare ga de nangi propane to all se 2 degree alcohol horamina nangi propane to all sida lucas reagent add tawba matamda ppt se nana add lucas reagent add tawgra matungda ppt se after 5 to 10 minutes ki matungda oina form tawrakaneba adubu sigi ethanol da de nana lucas reagent hapsinba matamda ppt amta form tawroi kaida room temperature da adubu nana solution no kidang heat tawruba taragadi ppt form tawrakaneba ko aduna sumain tawduna nana 3 degree 2 degree 1 degree se kamaina distinguish tawne do sigi lucas test se seasonal ga tawwe ko paranga sigi di matang se loisilasi ko thank you all